Tooj Lig ua ntsuag, Tub Tooj Lig mus yuav tau niam nkauj ntsuab los nyob, los nyob es no Tub Tooj Lig mus, no nkauj ntsuab thiab Tub Tooj Lig nkawd nyob ces na Tub Tooj Lig hais tias, nyob ua cas Tub Tooj Lig ho mus txog tom teb, cas Tub Tooj Lig ho mus pom ib tug niag npuj npaim tuag. Ab, cas Tub Tooj Lig pom npuj npaim tuag, Tub Tooj Lig tseem muab coj los pam mus tua nim no ib tug kab txi ziam rau, mus tua ib tug kab txi ziam thiab tua ib tug kab pib nyug rau. Ces Tub Tooj Lig muab pam pam tag, Tub Tooj Lig los, Tub Tooj Lig hais tias, no tij laug, ua cas kuv mus tom teb no kuv mus pom ib tug npuj npaim tuag, kuv muab pam pam, kuv khawb ib tug kab txi ziam los pam no, kuv muab ib tug kab pib nyug los pam thiab, kuv ntaus nruas tsis muaj neeg nyiav, quaj tsis muaj neeg ntaus nruas, tshuab qeej tsis muaj neeg ntaus nruas, kuv quaj quaj. Tij laug tias, me kwv, me ntxawg, koj txhob li koj, txhob tsam suav hnov suav lam nplaig mog, Hmoob hnov ces Hmoob tsuas npuab tsaig. Ab, koj lo lus koj mas koj txhob hais los ces ob peb hnub xwb lauj, ces luag qaum ntuj tuaj, qaum ntuj tuaj ces muaj ob tug tub qaum ntuj tuaj, ob tug muaj npaim cab txog sab dawb tuaj puag tim qab ntug tuaj lauj, tuaj tsaws ntua Tooj Lig qhov rooj lauj tias, Tub Tooj Lig, es nej ntawm no puas muaj Tub Tooj Lig? Muaj kawg. Tub Tooj Lig yog kuv tus kwv os. Es yog no puas nyob tsev os? Nyob kawg. Ab, yog nyob tsev no ces xav nrog nws tham. Tub Tooj Lig, tawm tuaj num no lawv nrog koj tham. Tooj Lig tawm tuaj ces Tub Tooj Lig, ob tug tub qaum ntuj tias, Tub Tooj Lig, cas hnov tias koj ua pom peb ntxawm qaum ntuj ne? Ua nej ntxawm qaum ntuj kuv tsis pom a. Koj tsis pom, koj saib koj puas muaj ib yam koj muab ua cia mas, koj mus ua teb teb koj puas muaj ib yam cia mas? Ob, xav xav ces kuv pom kawg, kuv muab tau ib tug npuj npaim, muab tau ib tug npuj npaim coj los cia kawg, coj los pam kawg. Kuv quaj tsis muaj neeg ntaus nruas, kuv nyiav tsis muaj neeg tshuab qeej, es kuv quaj quaj kuv muab no rau pem roob. Yog no koj coj wb mus sob. Nws cov Tub Tooj Lig coj mus na has, lub ntxa loj li. Ua ntxa loj ces Tub Tooj Lig hais tias, no ob tug npawg, lub ntxa yog lub no. Ces ob tug no ces tseem muab kiag nws hauv kub muaj tsuas coj los tsuag tsawg rau, hleb hleb peb ncig mus peb ncig los, hleb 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 mus peb ncig mus peb ncig los ces, Ntxawm, sawv nrog qaib coj qaib ti hais lus mas. Peb ncig mus peb ncig los, Ntxawm, sawv nrog qaib coj qaib ti hais lus mas. Sawv peb ncig mus peb ncig los thiab. Ab, Ntxawm tsis sawv. Ces Tub Tooj Lig tias, Es npawg, koj sim mus hais saib puas sawv. Tub Tooj Lig thiaj mus, Tub Tooj Lig tias, Ntxawm, koj tug nus tuaj es koj sawv los mus, sawv los es koj thiaj, koj yuav nrog koj tug nus mus. Nus, Ntxawm nco cev tho sawv tsees hauv qhov ntxa los ntag. Ces Ntxawm tias, Tooj Lig, ua cas koj ncauj, koj suab ncauj nrov nrov no luag hnov xov, koj suab ncauj ntshoo ntshoo luag hnov moo. Ua cas koj no ntshe wb yuav tsis sib tau lauj. Ces npawg, no wb coj wb muam ntxawm mus los tias, ces ya plho peb tug npuaj npaim ces los puag tim qab ntug lauj. Ces puag tim qab ntug ces no Tooj Lig ntsia ces Tooj Lig rov los tsev ces tau peb hnub xwb ces, tau peb hnub xwb ces lawv tuaj lauj. Lawv tuaj ces ob tug npawg rov qab tuaj, ob tug npawg, Npawg Tooj Lig, koj tawm tuaj no no wb hais koj hais dab tsi tuaj mas. Ces lawv txawm coj tuaj, ces lawv tawm tuaj ces ob tug hais npawg Tooj Lig tias, Wb no yuav coj koj mus qaum ntuj, yuav coj koj mus ua nim no no txiv xeev laus tias kom wb coj koj mus, wb coj koj mus es nws yuav muaj ib lo lus thov koj. Ces es kuv ua cas mus, koj nrog wb mus ces tau mas. Ces ob niag muab pus hlo lawm lauj. Ces mus txog ces, Txiv xeev laus, wb coj tub Tooj Lig tuaj txog. Saib zog tias, Nws cas Tooj Lig tuaj txog tiag lauj. Ces ua tsaug rau Tooj Lig ces, ua tsaug tag rau Tooj Lig, tua qaib tua npua tua nyuj tua twm ua tsaug tag rau Tooj Lig ces ntim ib pob mov rau Tooj Lig ces, Tub Tooj Lig, koj mus txog, koj pob mov no mas koj mus txog nram kev tshuam mas koj noj kom tag os, ho koj noj tsis tag mas koj txhob nqa mus rau ntiaj teb os. Ces no Ntxawm yuav yuav xwb lauj, ua cas Ntxawm yuav yuav xwb lauj. Ces Ntxawm kuj zoo nkauj thiab lauj. Ces no tub Tooj Lig ua cas tsis tau tes, ua cas tsis tau tes ces, Kuv mus tso, kuv mus tso kuv mam rov qab, kuv mus hais no Nkauj Ntsuab tso kuv mam rov qab tuaj yuav koj. Ces nws mus hais Nkauj Ntsuab ces no nws rov los ces nws tsis tias, nws pob mov nws muab noj kom tag pem ho nws tsis noj nws tseg ib qho los rau nws tus poj niam noj no ces nws coj los txog hauv tsev tias, Nkauj Ntsuab, kuv los no ces nws txawm no muab, Koj los noj mov, kuv nqa tau ib pob mov koj noj. Nws muab thuav tau na has, Cas ib pob kas xwb, kas ntau ces pov tseg tag ces nws txawm mus, lawv thov nws tag, lawv muab lawv hauv kub muab tsuas rau nws tas ces nws los nws tias, Nkauj Ntsuab, los ces nws txawm tias, Niam, niam ntxawm, niam tij, koj mus hais no lawv muab, saib lawv puas kam lawv tus nkauj ntsuab no rau kuv tsa. Lawv puas kam lawv tus nkauj ntsuab rau kuv tsa? Yog lawv kam lawv tus nkauj ntsuab no kuv tsa los no mas kuv tsa tau mas kuv yuav. Kam kawg los mas, tsuav koj tsa tau. Lawv mus hais ces lawv kam lauj. Ces nws mus tsa nkauj ntsuab lauj, nws muab nws hauv kuab muab tsuas mus tsa tau nkauj ntsuab sawv los lauj. Ces nws los tsev ces lawv mob mob, lawv tuag tuag ces lawv pheej tuaj thov Tub Tooj Lig mus tsa tib neeg lauj. Lawv mus thov thov, mus tsa tsa neeg ces Ntxawm qaum ntuj rov qab tuaj. qaum ntuj rov qab tuaj coj nws mus tsa neeg saud ces tsa neeg saud qaum ntuj tag, coj nws txawm yuav Ntxawm qaum ntuj los. Yuav Ntxawm qaum ntuj los txog tsev ces Ntxawm hais tias, Nkauj Ntsuag, luag yog neeg qaum ntuj os, yus yog neeg ntiaj teb os, mas puas tsav puas yam hauj lwm los yog yus ua xwb os, luag tsis paub ua. Ua cas Nkauj Ntsuag mus ua ua noj ua haus, ua ua noj ua haus ces ua ua noj ua haus ces Nkauj Ntsuag ua tsis taus lawm, luag neeg qaum ntuj luag nyob xwb lawm ces Nkauj Ntsuag seev tias, Eb, tes nyob los nyob tsis tau, tes ua los ua tsis tau. Ces lawv khiav tuaj tias, Tooj Lig, koj Ntxawm qaum ntuj tuag lauj. Ces nws khiav los ces, Ab, yuav ua cas ne, mus nug Saub sob. Mus nug Saub ces nws tias, Saub tias, Koj mus nyob pem qaum tsev a, tos ntus niag maum nyuj qhua luag, nws ntswg qab kev ntswg qaum kev los ces koj ua zias tiag tiag ces yog los mas. Nyob pem kev tos tus maum nyuj qhua luag ntswg qab kev ntswg qaum kev, zias ko tw tiag tiag, zias tiag zias, zias tau ces nyem tau yog Ntxawm ces los txog tsev, nws rov qab Ntxawm tias, Ntxawm, luag yog neeg qaum ntuj os, yus ua hauj lwm mas yus ua yus no, yus txhob mus tib luag, ua ua tsis taus lauj, nws ua ua tsis taus. Nws rov qab seev tias, Eb, ua cas tes nyob los nyob tsis tau, tes ua los ua tsis tau. Lawv khiav mus tias, Tooj Lig, koj Ntxawm qaum ntuj tuag lauj. Nws khiav los, Ab, mus nug Saub seb. Mus nug Saub ces Saub tias, Koj mus nyob pem qaum tsev, tus niag maum npua qhua luag los ntswg qab kev qaum kev ces koj ntog nkaus niag maum npua no xwb no mas. Ntswg qab kev mus tos puag pem kev tshuav no, ntswg qab kev ntswg qaum kev, tho nkaus na yog Ntxawm tiag. Nco txog tias, No Nkauj Ntsuag, no koj ua txhob cem los koj txhob nroo los, koj nroo mas nroo tsis tau luag, yog neeg qaum ntuj os. Tooj Lig mus tsa neeg lauj, mus tsa qhov txhia qhov chaw lauj, tsis los lauj. Ces no Nkauj Ntsuag rov qab seev tias, Eb, tes ua los ua tsis tau, tes nyob los nyob tsis tau no ces nws Ntxawm qaum ntuj rov qab tuag lauj. Ces Tub Tooj Lig los ces Tub Tooj Lig quaj quaj lauj. Zaum no ces Tub Tooj Lig mus nug Saub ces Saub tias, Zaum no ces tsis tau lauj, tau ces koj mus muaj ib pab noog ces koj yuav raws pab noog ntawd mus xwb lauj. Muaj ib pab noog ces nws raws, nws quaj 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 raws quaj raws quaj raws pab noog ntawd mus ces nws quaj raws quaj raws pab noog ntawd mus txog ib lub tsev teb. Pab noog ntawd nyob uas pw saum tsu tsev, nws pw hauv lawv tsev teb, quaj quaj ces Ntxawm tias, Me tub, mus rub koj txiv tes los, mus rub koj txiv tes los, peb yuav mus qaum ntuj. Ces rub kiag Tub Tooj Lig tes ces lawv mus qaum ntuj lauj. Lawv mus ua neeg qaum ntuj ces Nkauj Ntsuab nyob Nkauj Ntsuab quaj ces Nkauj Ntsuab tias, Ab, yuav ua cas thiaj mus cuag kuv txiv nraug Tooj Lig ne? Ces kuv mus nug Yawm Saub sob. Thiaj tuaj mus nug Yawm Saub ces Yawm Saub tias, Koj mus ces koj mus txog puag pem ni dawm khaub lig ces no koj mus txog puag pem ces koj mus pom cov txiv nees es rog tus ua ntej loo es nws ntsuab txoob nws liab txoob ces koj mus nthos nkaus tus ntawd ces yog koj txiv Tooj Lig mas. Nws thiaj mus nyob puag pem kev khaub lig tos ces nws los mus na has tus ua ntej rog rog hos, tub txiv nees rog rog hos, liab ib kab txooj, ntsuab ib kab txooj, nws ntho nkaus zias zis ces tias, Ab, leej twg niag poj niam na cas zias kuv ua luaj na? Ces zias zias ces, Kuv txiv Tooj Lig, kuv ua nrog koj mus. Ces nws saib na yog nws niam Nkauj Ntsuab thiab lauj. Ces nws txawm muab coj kiag mus ces nws mus tu kiag nws ib txoj hmab dib rau tom lawv uas vaj dib ces nws tu kiag ib txoj hmab dib ces Nkauj Ntsuab lub cev nrov ploog nrov poog ntawm hauv plag. Ces los hauv lawv pav pav Nkauj Ntsuab ho Nkauj Ntsuab nyob saum ntuj, nws nyob luag thib ntxhi ho nws nrog ntxawm thiab txiv nraug Tooj Lig nyob ua neej saum ntuj. Ces kuv zaj dab neeg tag li no.